Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer Fayaz K. Alor, li pe demande konsernan sertenn bann krwayans ki pe dir ki dan sak basti, dan sak landrwa, bizin enn dimoun omwin fer i'tikaf. E finalman, dan so landrwa, tou dimoun inn kit sa landrwa la, inn al fer i'tikaf lezot plas. Alor, ki so konsekans? Alor, nou dir sa frer la e boukou bann frer ki pans lor la, se ke dan lalimit parol de bann savan, le kat imam, i'tikaf li sunna. I'tikaf li sunna. Ki vedir sunna? Sunna vedir li rekomande pou fer li. Kan fer li, gagn rekonpans avek Allah. Me selman si enn dimoun pa'nn fer li, li pa gagn pese. Sa se definision etabli dan sharia. Sunna, kan pa fer li, pa gagn pese, kan fer li, gagn rekonpans. Si ou pa fer li, ou perdan, me ou pa gagn pese. I'tikaf se kwa? I'tikaf se sunna dan lopinion tou savan. Pena personn ki'nn dir i'tikaf wajib. Se enn sunna muakkada. Se enn sunna ki tre inportan. Alor, sa kestion ki si obligatwar ki dan enn landrwa fer li. Kouma enn kiksoz li rekomande e li obligatwar? Kouma li kapav sunna e li wajib? Swa ki li wajib, swa ki li sunna. Savedir ki i'tikaf, li sunna, li pa oblize. Savedir si pena personn pa'nn fer li, pena enn kestion, personn pa gagn pese parski li deza sunna sa. Savedir, li pa enn vre rezonnman dapre lekol, le kat lekol de panse. Me ena sertenn bann fatwa ki sertenn bann dimoun ki'nn aprann, zot pe dir, non, oblize enn landrwa. Alor, si ena kit Koran pe dir sa, kit verse Koran, kit sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, lerla wi, nou kapav pran li an konsiderasion. Me si pena, nou pou res lor nou lopinion ki i'tikaf sunna, si pa fer li, pena okenn problem. Si dan ou landrwa pena personn ki'nn fer li, pena okenn pese a gagne, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Si enn dimoun, li fer Eid internasional, e Eid inn vinn ofisiel internasional avan Moris. Landime, li oblize fer Eid, me akoz li pe viv dan enn fami, ena vwazin, e pe organiz salat Eid kot zot mem. Alor, kouma li sipoze fer? Si enn dimoun li swiv lalinn internasional, si arive lalinn internasional, vedir aletranze trouv lalinn avan Moris. E landime, zot bizin fer Eid. Alor, ki li bizin fer dan sa ler la? Dan sa ler la, kouma nou kone, vedir, dan so ka, si li kapav fer so Eid avek bann dimoun ki fer Eid sa zour la, alhamdulillah. Me selman, kouma nou dir, ki pou li evit sa bann anbigite la, pou li evit sa bann problem la, nou dir Eid nou fer lokal, avek, vedir nou mizilman lokal. Savedir, kouma mo trouv enn solision pou li, mo pa kone kouma mo trouv enn solision pratik pou li. Solision ki pratik, se ke konsernan Ramadan, konsernan Eid, ou gard avek ou pei e ou fer Eid avek ou pei. Nou evit sa bann konplikasion, sa bann difikilte, inshallah. Kestion swivant, kestion de nou frer Azhar E, li dir, eski kan pe fer zaba enn bef pou Eid ul-Fitr, eski bef la bizin ena 2 an? Non, Eid ul-Adha, Udhiya, bann zanimo ki pe sakrifie le zour de Eid, ki bizin respekte sa bann laz. Me kan ou pe koup enn zanimo, enn bef, pou le zour de Eid, pou kwi manze, pou fami, pou donn dimoun, pa enn kondision ki ou bizin koup li 2 an, li kapav mwins, li kapav 6 mwa, li kapav pe inport ki laz, pa enn problem. Kestion swivant, kestion de nou frer KN. Alor, li pe dir, eski li oke si enn madam li res tousel dan so lakaz pandan 10 dernie zour? Li res dan so lakaz, li pa sorti ditou, zis li fer ibadat ek so bann louvraz, san ki li kominik ek personn. Alor, li pa gagn drwa fer li koumsa. Parski sa fason ki ou pe dir la, savedir li res konfine dan so lasam. E li fer zis so louvraz, li pa koz ek personn dan so lakaz, li fer zis ibadat, sa se kondision i'tikaf. Alor pou bann madam, lopinion pli for, se ki i'tikaf fer dan masjid. Pena i'tikaf madam dan lakaz, dapre lopinion pli otantik, parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lakaz, ti bizin dir dan masjid. Li ti akote enn rido, ti separ so lakaz. Me kan so bann madam ti fer itikaf, zot ti kit zot lasam, zot ti vinn alinteryer masjid Pourtan, ant zot ek masjid ki ena enn rido, ki montre nou ki i'tikaf fer dan masjid. Alor donk, sa madam la, si li anvi fer ibadat leswar, li kapav fer ibadat, li kapav fer tilawatul Quran, gramatin li kapav fer zikrullah, me li okip so fami, li koz ek so misie, li koz ek so bann zanfan, pena okenn problem. Lobzektif se kwa? Se ki nou resi benefisie Laylatul Qadr. Se sa lobzektif avek i'tikaf. Enn de bann lobzektif, se ki aswar, nou fer nou maximum zefor, enn er tan nou lir Quran, nou fer enpe dua, inshallah, nou gagn Laylatul Qadr. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Salina T. Li dir, "Assalamu alaikum, eski gagn drwa manz KFC? Ena dir haram, pa kapav manze." Li enn kestion touzour pe debati. Le problem, zordi nou ariv dan sa sitiasion la akoz enn sel problem. Akoz zis nou hearsay, tann dir. Sa enn la inn tann dir, lot la inn tann dir. Sa enn la so kouzin travay laba, lot la so papa travay laba. Mo papa travay laba, pe dir mwa, pe dir nou tou KFC haram. Mo kouzin travay laba, tann dir ki zot koup poul la dan sa fason la. Dan tann dir, dan Lislam pa mars lor tann dir sa. Larelizion Islam pa mars lor tann dir. Si nou kapav konfirme avek prev a lapwi ki bann poule ki pe servi pou fer KFC li haram, lerla KFC li haram. Si nou kapav prouve ki bann ingredian ki pe mete dan KFC li haram, lerla nou kapav prouve li haram. La, sa se premie parti de sa repons. Deziem parti, ena enn kiksoz dan sharia, le trwa imam, zot dir ki pa gagn drwa manz insek. E tann dir ankor enn fwa, tann dir ankor enn fwa ki ena bann koloran, ena bann kiksoz depi insek, bann ingredian ki sorti depi insek ki met dan KFC. Tank li res tann dir, nou pa pran kont, nou manz KFC normal. Tank nou pa kapav prouve ki poule ki servi dan KFC haram, nou kontign manz nou KFC trankil. Zour ki enn dimoun kapav vinn prouv nou ki sa poul la, li pa koup dapre Islam, e bann ingredian la, se bann ingredian dorizinn haram, lerla nou kapav vinn avek enn fatwa pou dir, be, li haram. E erer ankor ki dimoun fer, nou pe melanz KFC, nou pe fer amalgam ant KFC Moris e KFC, par exanp, dan Lerop. De KFC diferan konsernan le poule. Laba, poule KFC, li koupe, laplipar de fwa, pa fer dapre sharia, koup dan masinn, oubien touy poul la, oubien touf li. Alor ke dan Moris, normalman, regleman, se ke tou bann mezon, vedir ki okip bann lindistri ki koup poul, zot fer li dapre rit islamik. Alor donk, nou pa kapav dir nou pran fatwa KFC dan Lerop, nou vinn inpoz nou fatwa KFC dan Moris. Alor, ziska prev di kontrer, KFC li res halal, Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivant, kestion de nou frer Haidar A. Alor, eski permisib pou pran lasirans dan konpagni kot kouver a 100 %? Alor, lasirans san dediksion dan saler. Lasirans pli pir ki loan, li pli haram ki loan parski ena trwa haram dan lasirans. Ena gambling, ena kiksoz ki indesi, e osi ena lintere. Gambling, linsertitid e lintere. Alor, li pli pir, trwa fwa pli pir ki loan. Si enn konpagni pe inpoz lor ou lasirans, ki vedir ou pa blame, ou pena swa, ou bizin aksepte. Si li pe donn ou swa, ou anvi asire, ou pa anvi asire, lerla ou kapav get enn kout aster. Si arive demin ena konsekans, si arive enn problem pou ena konsekans si ou pa'nn asire, ou kapav asire. Me ou napa gagn drwa benefisie avek sa larzan. Larzan lasirans, ou napa gagn drwa benefisie. Par exanp, kouma loto, ou pena swa, ou bizin met lasirans. Si arive ou'nn fer enn aksidan, ki ou loto inn andomaze 10 000 roupi, pe donn ou 60 000 roupi. Sa 50 000 roupi la, ou pa gagn drwa servi li, eksepte dan lalimit ki ou finn kontribie. Lamem soz pou lasirans. Ou kapav benefisie avek kantite ki ou finn mete si ou pena swa, ou bizin met lasirans, leres la, ou napa gagn drwa servi sa lasirans. Kestion swivant, kestion de nou frer Nazim S, li pe dir, kan nou pe demann dwa, nou resit Allah so nom, so bann nom, eski nou oblize resit li an lord? Toudabor, nou pa neseser resit nom Allah enn deryer lot pou kan nou fer dwa. Sa ki nou bizin fer kan nou fer dwa, nou resit bann nom, nou dir Ya Allah, e nou resit so bann sifat apropriye konsernan dwa. Mo pe demann, par exanp, manze. Mo dir, Ya Allah, twa ki nouriser, Ya Razzaq. Si mo pe demann gerizon, mo dir, Ya Shafi, twa ki donn, se twa ki geri. Oubien, ou demann proteksion, ou dir, Ya Qawi, o selwi ki for. Savedir, par rapor a dua ki nou pe demande, nou servi bann atribi Allah ki apropriye. E dezieman, kestion ki sifat an lord, napa exis okenn sifat an lord. Tou sifat Allah subhanahu wa ta'ala, bann sifat eternel. Pena enn ki premie, pena enn ki deziem. Sa bann non atribi Allah ki ou trouv an lord la, se bann dimoun ki'nn invant sa, ki finn met sa an lord koumsa. Me pena, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ya alim, setadir 99 non Allah an lord. Alor sa se bann, vedir, bann dimoun ki met sa, ki plas sa koumsa, me pena okenn sifat ki an lord, ki sannla premie, sannla deziem, me seki tou bann sifat li eternel pou Allah subhanahu wa ta'ala. Par sa nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.